الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pd aya ko manga sompat o bandingan tano ko kapkatimo tano ko oman lagid aya gawii, ipoon sangkaya oras a alas 9 na taman sii ko alas 11 sa kapipita. Giyanan i sabap a kinanglan sii rktano na giyangkoto a di tano pkhaadnan sa bokl na go kadarainon. Aya sabap na giyanan pd aya sii ko manga limo rktano o Allah. Pd aya sii ko manga pipiya ko manga gawii tano. Angkaya, aya maana niyan na lagid aya manga gawii a kosar tano sii ko manga ikasosoat o Allahu Ta'ala. Aya katharo o manga ulama na giyangkoto a gawii a di katawbat o taw, odi na di niyan kambalingan sii ko Allah, na giyoto i da a onaan iyan a mapiya sii ko manga gawii niyan sii sa giyangkai a doniya. Giyanan i sabap a angkaya gawii tano a isasanggi tano ko oman lagid aya oras, na di ipagonaan a mapiya ko manga gawii tano sii ko tnday o kaoyagoyag tano sii sa giyangkai a doniya. Pd sa limo o Allah sii ko oripn iyan a giyangkoto a kapkhabaloy o taw a ndodon a giyangkoto a panaantaaman a mamis sii ko paratiyaya ko Allah. Giyangkoto a mapiya a katataama o taw sii ko simba niyan ko Allah, na di anan pagonaan a lbi a mala a limo a pd ko manga limo o Allah sii ko manga oripn iyan. Aya maana na giyangkaya di tano kinggolalanan ko manga sogoan o Allah, manga simba tano ko Allahu Ta'ala, na giyangkoto a kagagdama tano ron, odi na giyangkoto a kabababaya tano ron, kasosonor tano ron, ipakapipiya a ginawa tano, mapiya a kagagdama tano ron, na giyanan na pd anan sii ko limo rktano o Allah. Ka basta a so taw na matataam iyan a giyangkoto a kamis o paratiyaya, odi na giyangkoto a kamis o simba niyan sii ko Allah, na kaloloagan a giyangkoto a poso iyan, na go kaliliwanagan a giyangkoto a poso iyan. So rarb iyan a kaloloagan na lomilintad a giyangkoto a di niyan kapagintaw. Aya sabap na kagiya apiya antonaa dn i pphamangit a lmba on a pitibarangan san a manga tiyoba, manga tpng, manga paniyakit, na mapipikir iyan a giyangkoto, odi na magagdam iyan a giyangkoto a, aya maana niyan na kababaloy niyan a oripn o Allah, odi na matataam iyan a giyangkoto a babaya sii ko, aya maana niyan na simba niyan sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan i taw a aarapn iyan a giyangkoto a balas o simba niyan ko Allah, na go giyanan i taw a miyagontong sii sa giyangkai a doniya, na miyagontong pn ko katogali niyan sii sa alongan a maori. Btad i labaw ron sii sa giyangkaya manga masa tano a mitatalmb rktano so pitibarangan a tiyoba, pitibarangan a manga tpng a mbarambarang dn a miyamanagad rktano. Na giyangkoto a manga taw a tatakna siran sii sa giyangkoto a katataama iran ko kamis o paratiyaya iran, Odi na giyangkoto a simba iran sii ko Allah na tetakna a giyangkoto a betad iran. Lagid o da a miyakatalingoma kiran a tiyoba. Lagid o da a minitalembek iran a awid a akal. Aya sabap na kagiya siran na aya a matatayod iran na giyangkoto a simba iran ko Allah, nago igira a miyakaawid a akal iran na di siran mamakot magapas sii ko Allahu Ta'ala, kagiya katawan iran a so pitibarangan a awid a akal odi na tiyoba na aya bo a pekapasad san odi na pekasoleb san na so bo so Allahu Ta'ala. Giyanan i kailangan sii rektano a giyangkoto a di tano kapanagontaman, nago kapanamar, nago kailangan sii rektano a mabaloy tano a sisii rektano a giyangkoto a babaya sii ko simba ko Allah, nago kailangan a kapanagontamanan tano a kagedama tano sii ko kamis a giyangkaya paratiyaya sii ko Allah. Kagiya nan i kaketoona tano sii ko di tano mbebanogen a kategompiya, nago kapakaslang sa maliwanag sii sa giyangkaya doniya. Na aya mala na giyangkoto a, aya maana niyan na mapiya, odi na kategodaya a kapagintaw sii ko katogalin tano sii sa alongan a maori. So Allahu Ta'ala na piyangako niyan, odi na inipromise iyan a sadn sa taw a nggolawlaan iyan a giyangkoto a mapiya a simba niyan ko Allah, na pekigedam on o Allah a giyangkoto a mapiya a kapagintaw. Pekigedam on o Allah a giyangkoto a kalilintad a kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Nago keparoli niyan a giyangkoto a balas o panagontaman iyan odi na galebek iyan sii ko katogalin iyan sii sa alongan a maori. Pitharo o Allahu Ta'ala sii sa Suratun Nahl a ayat a ika-97. "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, sadn a tig o Allah sa nggalebek sa mapiya a dato antaa ka bai, wa huwa mu'min, a sekaniyan na mapaparatiyaya. Paparatiyayaan iyan so Allah. Ndodon a giyangkoto a lima a rokon, nem a rokon o paratiyaya. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Na pakapegoyagoyag ami siran a tig o Allah, odi na pakapegoyagoyag ami sekaniyan a tig o Allahu Ta'ala sa kaoyagoyag a mapiya. Wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Na go mbalasan ami siran den, imbalas ami kiran den a tig o Allah so balas kiran sabap ko lebi a mapiya a aya maana niyan na pinggolawla iran. Giyanan i promise o Allah sii ko taw a dii nggolawla sa mapiya, sii ko taw a dii nggalebek sa mapiya, a imbegay ron o Allah a giyangkoto a mapiya a kapagintaw sa giyangkaya doniya. Imbegay ron o Allah a giyangkoto a balas o aya maana niyan na galebek iyan a mapiya. Imbegay ron o Allah sii sa giyangkaya doniya, na imbegay ron pen o Allah sii ko kapakatalingoma niyan sii sa alongan a maori a giyangkoto a balas o galebek iyan a mapiya sii sa giyangkaya doniya. Sii ko kapapadalem iyan sa giyangkaya doniya na kegedam iyan a giyangkoto a mapiya a kaoyagoyag. Minsan pen a giyangkoto a di niyan kapagintaw ko doniya na rampi sekaniyan ko miskin, na kegedam iyan a giyangkoto a kalilintad a kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Apiya antonaa i pekitalembaa on a aya maana niyan na awid a akal, nago pitibarangan a tiyoba, paniyakit, kapapatay, antaa kasalakaw san, kamiskin, kapobre, na kena o on dii tegorar. Aya sabap na kagiya, aya maana niyan na ibebegay ron o Allah a giyangkoto a mapiya a kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya. Na aya mala na keparoli niyan a giyangkoto a balas ko katogalin iyan sii sa alongan a maori. Ba pira-pira i manga taw a sisii kiran so kakawasaan ko doniya, sisii kiran so kadato, sisii kiran so pitibarangan a kasibisibiyan sa giyangkaya doniya. Miyakowa iran so pitibarangan a parahiyasan ko doniya. Na da iran magdam a giyangkoto a kapagintaw a kalilintad. Ba pira-pira i manga taw a mikawasa, na da niyan magdam a giyangkoto a mapiya a kalilintad, mapiya a kapagintaw, kalilintad a kapagintaw, kategoday a kapagintaw. Karina sa giyangkaya, aya maana niyan na kapagintaw ko doniya. Na kena a ba anan khakowa ko kala a tamok. Kena a ba anan khakowa ko kala a bangensa. Kena a ba anan khakowa ko kala a kadakl a kadato. Odi na kala a kadato. Kena a ba anan khakowa ko aya maana niyan na kaolad i darpa. Ka giyangkaya kategompiya na sii anan khakowa ko aya maana niyan na di tano kanggalebeka sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam, giyangkaya di tano kipoten ko simba tano sii ko Allahu Ta'ala, na san matatago so aya maana niyan na mapiya a kapagintaw sa giyangkaya doniya. Madakel a mala i tamok a kena a ba sekaniyan tetakna ko kapagintaw niyan ko doniya. Madakel i karoma a kena a ba niyan magegedam so mamis a kapagintaw ko doniya. Madakel a mala i kadato a kena a ba niyan magegedam so kategompiya ko doniya. Giyoto i sabap a igira a miyakaawid a akal so mu'min na kena a ba on di itegorar a giyangkoto a awid a akal iyan. Aya sabap na kagiya katawan iyan a so Allah na sekaniyan i pepaar sii sa giyangkoto a miyakatalingoma on a awid a akal, odi na minitalembaan a aya maana niyan na awid a akal. So mala i tamok na anda i kapakatamok iyan na aya awid a akal iyan na o ba aden a tomolis on. Miyakapiyapiya so kakan iyan. Langon den a ken iyan na kekan iyan. Langon den a pemasa niyan na mapemasa niyan. Aya awid a akal iyan na o ba sekaniyan matolis. Na o di sekaniyan pen matolis, na aya maana niyan na miyakatalingoma sii sa alongan a mori na awid a akal iyan bo giyangkoto a tamok iyan. Ipagiza on o antonaa i okit a kiyasokatan iyan on. Ipagiza on o anda niyan pinggasto. So aden a kadato iyan na awid a akal iyan, o ba aden a aya maana niyan na makakaid on. Ay igira a minisampay sa giyangkoto a maporo a kadato na miyakadakdakl i guardiya, aya maana niyan na guardiya. Madakel i, aya maana niyan na pagtaw a pakalilinding iyan sii sa ginawa niyan. Aya sabap na ipekhawa niyan o ba aden a makakaid on, o ba aden a makabinasa on. Na liyo roo na makaoma sii sa alongan a mori na ikhawa niyan a giyangkoto a kiyapakakowa niyan sa kadato. Ka ipagiza on a giyangkoto a kiyabegi ron o Allah sa kadato. Giyangkoto a piyakipagipat on o Allah na khaoma niyan oto a ipagiza on sii sa alongan a mori. Na ini maana nan, di tetakna. Igira mala ka i tamok, langon den na aya maana niyan na khegagang ka mamasa, na awid a akal ka so tamok ka. Awid a akal ka o da a tamok ka, na awid a akal ka pman o aden a tamok ka. Igira da a tamok ka na aya bo awid a akal ka na andamanaya i kapakakan ka, andamanaya i kapakanditar ka. Na igira a miyakatamok ka, na aya awid a akal ka na aya maana niyan na o ba reka matolis. Ogaid na langon den na khekan ka, langon den na mapemasa ngka. Na kagiya sabap sa giyangkoto a di tano khatoon so kategompiya ko tamok, nago so aya maana niyan na kadato, na giyoto i sabap a di tano khagedam so kategompiya sa giyangkaya doniya. Aya mala na giyangkoto a kapakatalingoma tano sa alongan a mori. Igira na di tano mapamimikiran. Madakel a manga professional, manga padagang, aya maana niyan na miyamakalala i sokay, mangala i sokatan, na mas mala pen i awid a akal a di so pobre. Khatoon ka mambo so manga ustad, odi na manga imam, odi na salakaw san, aya maana niyan na da a kaoyagan iyan, da a ba niyan, aya maana niyan na khakowaan sa oyagan sa ginawa. Ogaid na da a mala a awid a akal iyan. Kagiya so Allah na, aya maana niyan na peprogramaan iyan oto. Nago ikadowa na so tamok, nago so aya maana niyan na kadato, na kena ba san khakowa so kategompiya. Giyangkoto a pobre, na aya bo awid a akal iyan na makakowa sa ken iyan. Na makakowa sa ken iyan, na apiya antonaa i miyasokat iyan, na mapipiya ginawa niyan ka maosog sekaniyan. Mapipiya a ginawa niyan ka miyada a giyangkoto a kapakagedam iyan sa ongos. Na da a ba niyan pkhagedama a masakit. Da a pkhagedam iyan a awid a akal. Na so mala i tamok na langon den a pmasaan iyan na khakowa niyan. Langon a kn iyan na khakan iyan. Na awid a akal na pnggedam sa diabetes. Pnggedam sa high blood. Pnggedam sa complicated. Na awid a akal iyan pn so pkhatalingoma on na aya maana niyan na makakikinanglan a pmangnin on sa tabang. Na awid a akal iyan pn so kaplalakaw niyan ka o ba on matolis a giyangkoto a aya maana niyan a tamok iyan. Lagid iman oto, mas mala i awid a akal so adn a rk iyan a di giyangkoto a aya maana niyan na pobre. Na karina nan sa giyangkaya aya maana niyan na di tano kapagintaw sa giyangkaya doniya, na aya kakagedama tano sii ko katagompiya, na kapakapas, na sii ko katatayoda tano sii ko simba tano ko Allahu Ta'ala, sii ko aya maana niyan na kinggogolalanan tano sii ko simba tano ko Allah, na san matatago so kaptagompiya tano sa giyangkaya doniya. Aya mala na giyangkoto a kapakaapas tano sii ko katogalin tano sii sa alongan a maori. So sambayang na da a lagid anan a, aya maana niyan na mapiya a apasa sii ko di tano kanggalebeka ko simba tano ko Allah. Da a onaan iyan anan a apasa sii ko pitibarangan a awid a akal. Aya lagid iyan na so kasabar. Da a lagid anan a mambo aya maana niyan na apasa sii ko kibolong tano ko pitibarangan a awid a akal a pkitalmber rktano sii sa giyangkaya doniya. Inisogo rktano pn o Allah so kapangni sa tabang ko Allah, sanggolalan ko kipenggolalan tano ko kasabar ago so aya maana niyan na sambayang. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Wasta'inu bis sabri was salah." Aya maana niyan na pangni kano sa tabang sii ko Allah. Sa aya kapangni niyo sa tabang sii ko Allah na nggolalan sa psabar kano, nago itonay niyo so sambayang. Na ini maana nan, igira miyakawid a akal ka, na aya maana na pamakot ka ko sambayang. Igira miyakawid a akal ka na sabar ka. Ka miyaparoli ngka giyangkoto a balas ko aya maana niyan na pinggolawla ngka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na di niyan tharoon sii ko Bilal radhiyallahu ta'ala anhu a tig iyan a, "Ya Bilal, qum fa arihna bis salah." Lagid iman a giyangkaya katharo o Rasulullah. Tig iyan ko Bilal a, "Hay Bilal, na tindg ka." Na aya maana niyan na pakadka kami ngka sa nggolalan sii ko sambayang. Lagid iman oto ka bitowan o Rasulullah sa kapakadka a giyangkoto a di kanggalbka sii ko aya maana niyan na sambayang. Di kinggolalanan sii ko aya maana niyan na antonaa ini ba na sambayang. Giyanan i sabap a aya maana niyan na sktano na kailangan a giyangkoto a aya maana niyan na maadn rktano so panagontaman sii ko di tano kanggalbka ko simba tano ko Allah. Ba tano di labaw ron sii ko manga sambayang a manga rarawa. Ino ka pn magdam sa ginawa ngka a bobokln ka, ka karina sa mawatan ka ko limo o Allahu Ta'ala. Ino ka pn magdam sa ginawa ngka a tanto ka a bobokln sii ko di ngka kikowatn sii ko simba ko Allah, ka karina oto sa aya maana niyan na sasakit a giyangkoto a poso ka. Sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a skaniyan na aya miyapanotol na skaniyan na inirila on o Allah a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan o ba adn a miyandosa niyan. Na opama ka adn pn a mapndosa niyan, na iprila on pn oto o Allah, aya maana niyan na rinilaan skaniyan dn o Allahu Ta'ala. Na minsan pn giyoto na di skaniyan manambayang sa tahajjud. So simba niyan ko Allah na lalayon, midadayon. Miyakaisa alongan a di skaniyan sambayang sa tahajjud. Aya maana niyan na miyamakarowarawa pn a giyangkoto a di niyan katahajjud. Tig o Aisha a tig iyan a, "Ya Rasulullah, ino a tig iyan a ska na rinilaan ka o Allah? Inirila rka o Allah so aya maana niyan na miyaona, miyaori a miyandosa ngka. Na ino ngka pn aya nggogolalan na giyangkaya aya maana niyan na kapanambayang sa tahajjud? Prasay na ka pn a ginawa ngka." Na antonaa i inismbag o Rasulullah? Opama a tig o Rasulullah na di ako pn a tig iyan kabaloy. Aya maana niyan na masalamatan sii ko Allahu Ta'ala. Aya taman a karawa a di katahajjud, di kaqiyamul layl o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na taman sa pphangababnsad a palo niyan. Sa katoy a katitindg iyan ko aya maana niyan na di niyan kapanambayang sa tahajjud, di niyan kaqiyamul layl. Na sktano, na so aya maana niyan na lima a wakto tano na tanto a manga bobaba, na di tano pn khagaga a di tano pn kikowatan. Mitindg tano pn so sambayang, na bobokln tano. O adn a makapagimam a matas i kasakabn a pkhararangitan tano. Na aya pn a di pamagagaw on na so sap sa oriyan. Ka aya sabap na di pamagagaw on, anda dn i kapakasalam o imam sa diwang na antaa i maona sa liyo. Giyanan i khakalilid. Maada sii ko manga ginawa tano a giyangkoto a kagagdama sii ko aya maana niyan na kamis o simba tano sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan i kailangan sii rktano so panagontaman nago panamar sii sa giyangkaya, aya maana niyan na kapapadalm tano sii sa giyangkaya doniya. Kailangan a magdam tano sa ginawa tano so kamis o paratiyaya, giyangkoto a aya maana niyan na babaya sii ko simba sii ko Allahu Ta'ala. Ka giyanan i da onaan iyan a mapiya a kapagintaw sa giyangkaya doniya. Aya mala na giyangkoto a kapakapas tano sa alongan a maori. So Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na aya katharo iyan na tig iyan a, "Inna fid dunya jannatun man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah." Pitharo i Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah a tig iyan, mataan a tig iyan a adn a mapapadalm ko doniya a kasorgaan. Man lam yadkhulha, a sadn sa taw a di ron makasold, lam yadkhul jannatal akhirah, na di pakasold sii ko sorga sii sa alongan a maori. Giyoto i sabap a giyangkaya katharo o Ibnu Taymiyyah, na aya ini a mitotoro iyan na giyoto so kapamakoti tano sii ko simba ko Allah. Kapanagontamani tano sii ko simba tano ko Allah. Ka o di tano, aya maana niyan na magdam a giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko, aya maana niyan na simba tano ko Allah, kamis o paratiyaya sii sa giyangkaya doniya, na di tano dn khaparoli a giyangkoto, aya maana niyan na kalilintad a kapagintaw sii sa alongan a maori. Giyoto i sabap, manga oripn o Allah, aya katharo o sabaad ko manga salaf, isa ko manga salaf na tig iyan a, "Masakinu ahli dunya kharaju minha wa ma dhaqu atyaba ma fiha." Qila, "Wa ma atyabu ma fiha?" Qala, "Mahabbatullahi ta'ala wa ma'rifatuhu wa dhikruhu aw nahwu hadha." So isa ko manga salaf, miyangaona a manga ulama, so manga sahaba radiyallahu ta'ala anhum na aya katharo iran, aya katharo iyan na tig iyan a, "Masakinu ahli dunya." So manga miskin ko manga taw ko doniya. Aya tig iyan a manga miskin ko manga taw sii ko doniya, kharaju minha wa ma dhaqu atyaba ma fiha. Miyakaliyo siran, miyada siran ko doniya, na da iran mataam a giyangkoto a lbi a mapiya sii ko aya maana niyan na doniya. Adn a mitharo a tig iran a, antonaa i lbi a mapiya sii ko doniya a da iran mataam? Na tig a giyangkoto a isa ko manga salaf a tig iyan a, "Mahabbatullahi wa ma'rifatuhu wa dhikruhu aw nahwu hadha." Aya tig iyan a lbi a mapiya a da iran mataam sii ko doniya na so babaya ko Allah, nago so knal sii ko Allah, nago so aya maana niyan na tadmtadm sii ko Allah, nago so lagid anan a tig o isa ko manga salaf. Aya maana niyan na o di ngka magdam sa ginawa ngka so babaya sii ko Allah, mada rka giyangkoto a babaya ko Allah, giyangkoto a di ngka maknal so Allah, di ngka maknal a giyangkoto a kala o Allah, giyangkoto a kapakagaga o Allah, so manga sipat o Allah, nago di ngka tadman so Allah, mada rka giyangkoto a tadm sii ko Allah, na da ngka, aya maana niyan na kataami a giyangkoto a lbi a mapiya sii sa giyangkaya doniya. Basta mada rktano a giyangkanan a babaya ko Allah, na di tano khataam so mapiya a kapiyagintaw sii sa giyangkaya doniya. Giyoto i sabap a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakarayag iyan rktano a giyangkoto a shay. Giyangkoto a, aya maana niyan na nganin san a amay ka mapadalm sii rktano na khataam tano a giyangkoto a kamis o paratiyaya. Anda i kapadalm iyan rktano na miyataam tano so kamis o paratiyaya. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar." Tlo a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sadn sa kapadalman on na khataam iyan a giyangkoto a kamis o paratiyaya. Giyangkaya tlo na basta a mapadalm aya sii ko taw na khagdam iyan a giyangkoto a mamis, odi na giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Antonaa giyangkanan a tlo a amay ka mapadalm sii ko taw na khagdam iyan so kamis o paratiyaya? Na paganay ron a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma." Mabaloy so Allah ago so sogo iyan a lbi a pkhababayaan sii rkaniyan a di so salakaw sii kiran. Aya maana niyan na mabaloy a giyangkoto a babaya tano sii ko Allah ago so babaya tano sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a milbi sii ko langowan taman. Mas pkhababayaan ka so Allah ago so sogo iyan a di so loks ka. Pkhababayaan ka so Allah ago so sogo iyan a di so pagari ngka. Pkhababayaan ka so Allah ago so sogo iyan a di si karoma ngka. Pkhababayaan ka siran a di so, aya maana niyan na manga moriyataw ngka. Giyanan i paganay ron. Basta a, aya maana niyan na magdam ka sa ginawa ngka a so babaya ka sii ko Allah ago so sogo iyan na lbi odi na makalawan sii ko salakaw san ko, aya maana niyan na manga didisig ka, manga tonganay ngka, na aya maana niyan na sisii rka a giyangkoto a isa a sipat a aya maana niyan na sadn sa kapadalman on na khataam iyan a giyangkoto a kamis o paratiyaya. Ikadowa, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Giyangkoto a kababayai o taw sii ko pd iyan, isik iyan. Kababayaan ka giyangkoto a pd ka, sa aya bo a ikhababaya ka on na para bo sii ko Allah. Aya maana niyan na basta a magdam ka sa ginawa ngka a pkhababayaan ka giyangkoto a taw sa aya ipkhababaya ka on na para sii ko Allah, na giyoto i pd sa karina sa adn a masisipat ka ko, aya maana niyan na pd ko manga taw, odi na sipat, adn a masisipat ka ko, aya maana niyan na antonaa i ba na kapapadalman ko kamis o paratiyaya sii ko Allah. Khababayaan ka so pd ka. Antonaa i khababayaan ka? Khababayaan ka sabap ko paratiyaya niyan. Khababayaan ka sabap ko simba niyan ko Allah. Khababayaan ka sabap ko kapiya niyan i amal. Khababayaan ka sabap ko, aya maana niyan na kambibilangataw niyan. Giyoto i karina sa aya maana niyan na aya kapkhababayai ngka on na para sii ko Allah. Kna ba aya kakhababayai ngka on na para sa, aya maana niyan na personal interest. Igira kailangan ka, na pakigdam ka on a pkhababayaan ka. Igira di ngka kailangan, na aya maana niyan na kna ba ngka pkhababayai. Na giyoto i aya maana niyan na paltik a babaya sii ko lagid ka. Kailangan a giyangkoto a kakhababayai ngka sii ko taw, na aya kakhababayai ngka on na para sii ko Allah. Da salakaw san. Aya ikatlo, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Giyangkoto a kikagowad niyan sa o ba skaniyan makandod ko kakapir. Sa lagid o kipkhagowad niyan o ba skaniyan misombo sii ko, aya maana niyan na apoy. Aya maana niyan na ikhagowad tano o ba tano makandod sii ko kakapir. Pnanggilaan tano o ba adn a manggalbk tano a, aya maana niyan na galbk a mapakandod tano niyan sii ko, aya maana niyan na kakapir. Mapakandod tano niyan sii ko kada a paratiyaya. A giyanan so kapnanggilai tano sii ko, aya maana niyan na pmakabatal sii ko agama tano a agama Islam. Tlo anan a sadn sa kapadalman on, na aya maana niyan na miyagdam iyan so kamis o paratiyaya. Na ino ngka pn di kagdama a giyangkoto a kamis o paratiyaya, ka karina sa da rka a giyangkanan a tlo a sipat. Paganay ron na so kababayai ngka ko Allah ago so sogo iyan a makalawan ko kapkhababayai ngka ko langowan taman. Ikadowa, na so kababayai ngka sii ko taw sa da a ikhababaya ka on inonta na para bo sii ko Allah. Ikatlo na so kikagowad ka odi na kasisinging ka o ba ka makandod sii ko aya maana niyan na kakapir. Giyanan, aya maana niyan na sadn sa kapadalman san. Aya maana niyan na miyagdam iyan a giyangkoto a kamis o paratiyaya. Na antonaa i kakeparoliya tano, odi na antonaa i kikawit tano sii sa giyangkaya kamis o paratiyaya, odi na antonaa i manga galebek a penggolawlaan tano a kasabapan sa kakegedama tano sii ko aya maana niyan na kamis o paratiyaya, odi na kaketama tano sii ko kamis o simba tano sii ko Allahu Ta'ala. Na aden a manga sabap anan. Na so manga sabap anan, na aya maana niyan na kealoy tano, na makenal tano, na panagontamanan tano ka an tano magedam a giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allah. Kamis a giyangkoto a simba tano sii ko Allahu Ta'ala. Antonaa i paganay ron? Aya paganay ron na mujahadatun nafsi ala ta'atillahi hatta ta'lifaha wa ta'tadaha. Aya maana niyan na paganay ron a tig iyan na so kapromasay sii ko ginawa. Aya maana niyan na promasay ngka a giyangkaya ginawa ngka sii ko onot-onot sii ko Allah sa taman sa aya maana niyan na baloy a tabiat ka, odi na kalayaman o ginawa ngka. Aya maana niyan na giyangkoto a di tano kanggalebeka ko simba ko Allah, giyangkoto a di tano kapangonotan sii ko Allah na margen a kagedama tano. Ogaid na so ginawa tano na pakapanagontamanan tano. Pakaptemanan tano ron a giyangkoto a panagontaman sa taman sa giyangkoto a di ngka kalalayaman a simba na mbaloy a tabiat o ginawa ngka, odi na kalayaman o ginawa ngka. Lagid opama o kapanambayang sa tahajjud. Igira na aya di tano san i mimbolang na so torog. Na opama ka giyangkoto a, aya maana niyan na paganay a kagegedama tano sii ko karegen o katahajjud na opama ka aya maana niyan na itegel tano ko ginawa tano, odi na kaadenan tano ron sa panagontaman, kapromasay, sa aya maana niyan na katigira tano sa giyangkoto a torog tano, na mathay a di tano ron di kanggalebeka na kalayaman o ginawa tano. Oman alas 2 na makanaw ka, na makapanambayang ka sa tahajjud. Igira kalayaman o ginawa ngka, na aya maana niyan na igira a kiyalapasan ka na di kerata a ginawa ngka. Lagid opama o sambayang a sobo. So sambayang a sobo, na opama ka layaman tano ron a ginawa tano, ay anda den i kaoma a giyangkoto a wakto a sobo na miyamakanaw tano. Na aya maana niyan na kalayaman tano oto. Apiya den na alarm ka, na basta a ilayam ka ko ginawa ngka a pepegnaw ka igira a sobo, na aya maana niyan na anda den i kaoma a giyangkoto a wakto a sobo na lagid ka o pegetong, na aya maana niyan na pepakanaw ka. Basta ilayam ka nan sa ginawa ngka. Tonaa pman a ilayam ka sa ginawa ngka na aya kapegnaw ngka na alas 8. Aya di ka sambayang sa sobo na igira miyaga alas 8, na giyoto den i aya maana niyan na betad o ginawa ngka. Apiya pen a aya betad sa giyangkoto a obay ka, aya maana niyan na alarm ka na borobosir. Amay ka aya maana niyan na di ngka ilayam sa ginawa ngka a giyangkoto, aya maana niyan na di ngka, odi na di ngka, antonaa ini ba na, itegel, odi na di ngka panagontamanan. Di maaden ko ginawa ngka a giyangkoto a panagontaman sii ko aya maana niyan na kitonay ngka sii ko simba sii ko Allahu Ta'ala. Na langon a margen a di ron di kanggalebeka, na aya maana niyan na pekalayaman bo ginawa. Lagid o kapamowasa. Igira paganay sii ko Ramadan, na sesali o beden so kawaw ago so ongos. Na ilaya niyo man, igira minibolog so Ramadan, ka di mbaloy a tabiat. Aya maana niyan na kiyalayaman ka so kapowasa, maoma so, aya maana niyan na mapita, kena ba kapekaor, maoma pen so ilalapis, na aya maana niyan na di ka pen makagedam sa ongos, kagiya kiyalayaman o ginawa ngka. Sabap sa giyangkoto a kiyaromasay ngka ko ginawa ngka, kiyapanagontaman ka, kiyapanamar ka, aya maana niyan na miyakasaksis ka bo. Na kiyalaya mambo, aya maana niyan na ginawa ngka. Lagid o kabatiya sa Qur'an. Igira aya makaginawa ngka sa lalayon ka pmbatiya sa Qur'an, na aya maana niyan na di ka khaparo o ba ka pakatorog a da ka makabatiya sa Qur'an. Go pman aya maana niyan na di ngka ilaya sa ginawa ngka, na apiya ka matao matiya sa Qur'an, mapiya ka pn i kabatiya sa Qur'an, na pira ragon a di ngka malakat so Qur'an na kalipatan ka giyangkoto aya maana niyan na kapmbatiya sii ko Qur'an. Apiya so kapmbalas on o dila ka na di, aya maana niyan na di niyan khabalas a giyangkoto a kapmbatiya sii ko Qur'an. Giyangkoto a manga batang ko Qur'an. Na igira miyalaya mon so dila, na aya maana niyan na antonaa ini ba na di khaparo o di pphakabatiya sa Qur'an. Na lagid dn anan mambo so aya maana niyan na katadmtadm sii ko Allah, kanzikr sii ko apiya anda darpa. Na aya maana niyan na basta kalayaman ka anan na di ka khaparo, di ngka pkhatadmi so Allah sii ko apiya anda darpa a kapapadarman ka. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan mambo, "Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, hay miyamaratiyaya, hay skano a miyamaratiyaya, isbiru, na sabar kano, wa sabiru, nago sasabar kano, wa rabitu, nago aya maana niyan na mbkbks kano, wattaqullaha la'allakum tuflihun, nago kalkn iyo so Allah ka oba kalokalo na an kano tgompiya. Na ini manoto a giyangkoto a katharo o Allah, oba kalokalo na tgompiya kano. Aya maana na so kasabar, nago so kasasabara, nago giyangkoto a kambkbks, na opama na kamakamoayan sii ko taw. Aya maana niyan na khadn a giyangkoto a kalilintad a kapagintaw. La'allakum tuflihun. Oba kalokalo a tig o Allah na tgompiya kano. Oba kalokalo a tig o Allah na makapas kano, makadaag kano, makaslang kano sa maliwanag ko di niyo kapagintaw ko doniya, aya samporna iyan na sii sa alongan a mawri. Ino man giyangkoto a wata na inisogo o Rasulullah a sa giyangkoto a kaito o wata na isogo na so sambayang. Aya di man, pito ragon a idad o wata a tig o Rasulullah na isogo ka on a giyangkoto a sambayang. Na misampay sa 10 ragon, na o di skaniyan pzambayang na da dn ka on a giyangkoto a di niyan kapzambayang. Antonaa i sabap anan? Na kagiya amay ka so wata na sii ko ikapito ragon na milayam on so sambayang, na aya maana niyan na sii sa giyangkoto a kaito iyan na margn a kagdaman iyan, na amay ka, aya maana niyan na misogo na so sambayang na khabaloy a tabiat iyan sa taman sa di niyan kapagintaw ko doniya, na aya maana niyan na masisiyap iyan so sambayang iyan. Aya sabap na mimbaloy a tabiat iyan. Kiyalayaman iyan a galbk sii ko di niyan kapagintaw sii sa giyangkaya doniya, miyalangag iyan ko aya maana niyan na manga loks iyan a giyangkoto a mapiya a galbk. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, a sogoon ka a tig iyan ko pamilya ngka so sambayang. Ilay niyo man oto. "Wa'mur ahlaka bis-salah." Sogoon ka ko pamilya ngka so aya maana niyan na sambayang, "wastabir 'alayha," nago sabar ka on. Sabari ngka a giyangkoto a karargn iyan ka ko aya maana niyan na sambayang. "Wastabir 'alayha, la nas'aluka rizqa." Ka da a pangnin ami rka, tig o Allah, da a pangnin ami rka, tig o Allah, a pagpr, "nahnu narzuquka," ka skami a tig o Allah i ppagpr rka, "wal 'aqibatu lit-taqwa." Na so mapiya, aya maana niyan na koriyan ko taw na sii bo anan matapapadalm sii ko kapananggila, na kalk sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan, aya maana niyan na kailangan a giyangkoto a mujahadatun nafs. Kapromasaya ko ginawa, kapanagontaman ko ginawa, ko di tano kinggolalan ko aya maana niyan na simba tano sii ko Allahu Ta'ala. Ka giyanan, aya maana niyan na antonaa i ba na kapakapas tano sa giyangkaya doniya, aya mala na so kapakapas tano sii sa alongan a mawri. O Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan na tig iyan a, "Al-mujahidu man jahada nafsahu fillah." Aya tig iyan a titho a miyanagontaman a tig o Rasulullah na sa taw a, aya maana niyan na inipanagontaman iyan a ginawa niyan para sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan i titho aya maana niyan a miyanagontaman. Basta managontaman ka a inipanagontaman ka na para sii ko Allah, na giyanan i titho a miyanagontaman. Giyanan i titho a minjihad. Aya maana niyan na miyajihad iyan a ginawa niyan a para sii ko Allahu Ta'ala. Di managontaman a para bo sii ko Allahu Ta'ala. Na ikadowa a kikawit tano ko kakataama tano ko Kamis o simba ko Allahu Ta'ala, na al-bu'du 'anidh dhunubi saghiriha wa kabiriha. So kapakawatani sii ko manga dosa. Malagid o manga ala a dosa, antaa ka manga ito a dosa. Na kailangan a kapakawatan, kapananggilaan tano. Anda i maadn ka nan, na kagdam ka giyangkoto a Kamis o simba ko Allah. Aya maana niyan na maito mala a dosa na ppananggilaan ka. Ino man igira, na aya maana niyan na so taw na di niyan kagdam a giyangkoto a Kamis o paratiyaya, a igira na mailay niyan a giyangkoto a galbk a marata, odi na dosa a maito a kagdaman iyan on. Na tig iyan a maito anan a dosa, kna ba anan mala a dosa. Di pakararad ko paratiyaya akn sii ko Allah. Ko gopon anan magdam o taw, na aya maana niyan na antonaa i ba na di niyan kagdam a giyangkoto a Kamis o paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Na giyanan i kailangan sii rktano. Pnanggilaan tano so maronironi a dosa antaa ka manga ala a dosa. Masonan antaa ka mapayag. Na pnanggilaan tano anan. Pkawatanan tano anan. Ka an tano magdam a giyangkoto a Kamis o paratiyaya sii ko Allah. Oman ka makanggalbk sa dosa, na aya pinakaminos na miyakagdam ka sa bokl, odi ka kanggalbka ko simba ka ko Allah. Igira a mitondotondog a giyangkoto a di ngka kanggalbka sii ko dosa, na di oto di tb sii ko poso. Pkigaan sii ko poso, na pkhasabapan oto sa aya maana niyan na kapkhadalongi rka sii sa giyangkoto a ontol, odi na kapkhadalongi rka sii sa giyangkoto a di ka kakatoona ko aya maana niyan na Kamis o paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. So dosa na pkharn iyan so taw ko kakataama niyan ko Kamis o paratiyaya sii ko Allah. Aya sabap na kagiya di skaniyan i makanggalbk sa dosa, na giyoto i sabap a so poso iyan na ptgas. Ptgas a giyangkoto a poso iyan. Na sabap sa giyangkoto a kaptgas a giyangkoto a poso iyan, na giyoto i sabap a aya maana niyan na di niyan kagdam a giyangkoto a Kamis angkoto a paratiyaya sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kailangan sii rktano, aya maana niyan na maadn rktano a giyangkoto a kapananggila ko dosa. Na ini man, so Wuhaib, na inipakaiza on, adn a miyakaiza ko Wuhaib a tig iyan man a, "Mata yafqidul abdu ladzatal ibadah?" Anda tig iyan i kakhada, anda tig iyan i masa a kakhada o Kamis, odi na taam o simba sii ko oripn? Na tig o Wuhaib a tig iyan a, "Idha waqa'a fil ma'siyah." Igira tig iyan a minitaloga sii ko kandosa. Aya maana niyan na igira a miyadosa, na di niyan kagdam a giyangkoto a, di niyan kataam a giyangkoto a Kamis o simba niyan ko Allah. Aw idha faragha minha. Odi na igira a miyakapasad nggalbk sa dosa. Aya maana niyan na miyakanggalbk imanto sa dosa. Na giyangkoto a kiyapasadan iyan nggalbk sa giyangkoto a dosa niyan, na di niyan kagdam, odi na di niyan kataam a giyangkoto a simba niyan ko Allah. Pd pn a katharo iyan a tig iyan a, "Yafqidu ladzatal ibadati idha hamma bil ma'siyah." Pkhada, odi na di niyan kataam a giyangkoto a taam o simba, odi na Kamis o simba ko Allah, igira a adn a miyapikir iyan a pnggalbkn iyan a dosa. Aya maana niyan na da ngka pn manggalbk a giyangkoto a dosa. Na go pn ka oto, aya maana niyan na panagontamani sa kanggalbka ngka on. Na antonaa ini ba na khada rka a giyangkoto a taam a giyangkoto a simba tano, odi na simba sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan i kailangan sii rktano a giyangkoto a kapananggilai tano sii ko aya maana niyan na manga dosa sii ko Allahu Ta'ala. So Sufyan Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala na aya katharo iyan a tig iyan a, Hurrimtu qiyamal layli bisababi dhanbin adhnabtuhu. Na ini maana giyangkoto a katharo o Sufyan. Sakn a tig iyan na miyapapasa ako a tig iyan ko qiyamul layl. Miyapapasa ako a tig iyan ko kaqiyamul layl. Sabap a tig iyan ko dosa a miyandosa ko. Aya maana niyan na so Sufyan Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala na aya tabiat iyan na kaqiyamul layl. Na miyakagnk skaniyan qiyamul layl, miyakaplpalpas skaniyan qiyamul layl, aya sabap a tig iyan na sabap ko miyanggolawla ko a dosa. Ini man oto. Satiman a dosa a pitharo iyan a miyandosa niyan na kiyasabapan oto sa aya maana niyan na miyapapas skaniyan ko kaqiyamul layl. Kapanambayang sii ko aya maana niyan na tnatnaw a kagagawii. Na giyanan i kapnanggilatan sa aya maana niyan na dosa. Ikatlo a kikawit tano ko babaya sii ko Allah Ta'ala na tarku fudulit ta'ami wash sharabi wal kalami wan nazar. Giyangkoto a, aya maana niyan na di tano pakapsobraan so kakan, di tano pakapsobraan so kainom, di tano pakapsobraan so katharo, di tano pakapsobraan so aya maana niyan na antonaa i ba na pangilaylayan. Na ini maana nan, so kapakasobra ko kakan, kapakasobra ko aya maana niyan na kainom, kapakasobra sii ko aya maana niyan na katharo, na kapakasobra sii ko pangilaylayan, na aya maana niyan na pkhasabapan anan sa di ka khataama o aya maana niyan na taw sii ko antonaa i ba na taam o simba sii ko Allah Ta'ala. Antonaa i sabap? Ino ron aya matag, ino ron aya khapd a giyangkaya aya maana niyan na kasobra na kagiya pd anan sii ko aya maana niyan na kapagisraf. So lawas na tlo a darpa iyan. Aya maana niyan na adn a darpa on o panginginomn, adn a darpa on o pangnngkn, adn a darpa on o aya maana niyan na kapnapas. Na igira misobra so kakan ago so aya maana niyan na kainom, na pkhalabitan so darpa o kapnapas. Ilay niyo man oto. Igira kowan na, ilay niyo man igira ilalapis. Ino man so Nabi na aya sunnah ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira plapis skaniyan, na aya maana niyan na kn skaniyan, btaln iyan a giyangkoto a powasa niyan. Makatngkas skaniyan na pzambayang a daan. Makasambayang na go skaniyan bo kn sa aya maana niyan na malomala. Ino oto? Na igira aya maana niyan na komiyang ka, miyanamanamar ka koman, ba niyo aya di kagdam, miyaoma so ilalapis, miyarantar a giyangkoto a pangnngkn, na komiyang ka sa sadn sa kadar a kiyakan ka. Na sii ko kiyaosog-osog ka na miyakapnd so lawas. Na antonaa i kagdam ka? Bokl, kagdam ka so aya maana niyan na torog. Komiyang ka sabnar, na ba ka dn miyakarda. Na tig a maya ko sambayang. Aya maana niyan na Maghrib. Mitong ka man a piyagbangan sa aya maana niyan na Isha. Ilay niyo man oto. Odi na ipkhagdam ka na torog. Na giyanan pkhasabapan anan sii ko aya maana niyan na antonaa i ba na di kakagdam o taw sii sa giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allah. Inisapar o Allah a giyangkoto a kapagisraf. Aya katharo o Allah Ta'ala na tig iyan a, "Wa kulu washrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Kan kano a tig o Allah, nago inom kano. Wa la tusrifu, nago oba kano a tig o Allah pamagola. Oba kano pagisraf. Innahu la yuhibbul musrifin. A mataan a so Allah na di niyan khababayaan so manga taw a manga papasang i kapamagola. Giyanan i kailangan sii rktano a kapananggilaan tano, kapananggilaan tano anan. A giyangkanan a, aya maana niyan na manga lagid anan. Sii ko manga salaf na aya katharo iran, aya katharo iyan na tig iyan a rahatul qalbi fi qillatil atham, wa rahatul batni fi qillatit ta'am, wa rahatul lisani fi qillatil kalam. Aya tig iyan a kapakadadka o poso, na so a tig iyan so kaito o manga dosa. Wa rahatul batni fi qillatit ta'am. Nago aya tig iyan a kapakadadka o lawas na sii ko kaito iyan, aya maana niyan na kakan. Wa rahatul lisani fi qillatil kalam. Nago aya tig iyan a kapakadadka o dila na so aya maana niyan na kapakaito a ko katharo. Kna ba madakl i kambrak. Kagiya so madakl a kambrak na sii pkhaolog ko aya maana niyan na dosa. Sii pkhaolog ko Aya maana niyan na di makandosa so taw. Aya katharo o Nabi, aya katharo o manga onga ko manga Arab, na tig iran a, "Man kathura laghatuhu kathura ghalatuhu." Sadn sa taw a pakandaklan iyan so aya maana niyan na kambrak, na mindakl so karibatan iyan. Giyoto i sabap a aya mapiya na giyangkoto a taw a pkatalingoma sii ko Allah, aya kitalingoma niyan ko Allah na so poso iyan na da a saning-saning iyan. Aya kitalingoma niyan sii ko Allah na giyangkoto a poso a ttakna. Idh jaa rabbahu biqalbin salim. Gowani a tig o Allah a makaoma sii ko Kadnan iyan a minitalingoma niyan on so poso a da a saning-saning iyan. Poso a da a dosa niyan. Pd pn a katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan a, "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Sii sa giyangkoto a gawii, di pkanggay a gona so aya maana niyan na manga wata, di pkanggay a gona so manga tamok, di pkanggay a gona so manga wata, illa man atallaha biqalbin salim, inonta bo so taw a aya minitalingoma niyan ko Allah na giyangkoto a poso a da a saning-saning iyan. Giyanan i isa ko aya maana niyan na kikawit tano sii ko kakagdama tano sii ko paratiyaya, odi na kamis o paratiyaya sii ko Allah. Pd pn ikapat a kikawit tano sii ko kakataama tano ko paratiyaya sii ko Allah, na an yastahdira al-abdu anna hadhihi al-ibadah allati yaqumu biha min salatin aw siyamin aw hajjin aw sadaqatin innama hiya ta'atun lillah wa ibtigha'u mardatih. Aya maana niyan na magdam o oripn. Mapakigdam o oripn sa ginawa niyan a mataan a giyangkaya manga simba a sambayang, zakat, kapamowasa, kapnay haji, kabgay sa sadaka, na mapakigdam anan o taw sa ginawa niyan a aya bo a kapnggalbka niyan on na onot-onot sii ko Allah ago soasoat sii ko Allahu Ta'ala. Basta magdam ka anan ko ginawa ngka, na kagdam ka a giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allah. Na giyangkanan aya maana niyan na antonaa i ba na aya di ngka kanggalbka sii ko simba ko Allah, na onot-onot ka sii ko Allah, na ago singayo ka sii sa giyangkoto a ikasosoat o Allahu Ta'ala. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyapanothol o Bukhari rahimahullahu ta'ala, miyakatithiyan ko Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na tig iyan a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha qal." Mataan a tig iyan a so Allah na pitharo iyan. Samanaya na giyangkaya hadith na hadith qudsi. Aya pitharo na hadith qudsi na pitharo o Rasulullah, ogaid na so lapiyat iyan na rk o Allah. Pitharo oto o Rasulullah, aya lapiyat iyan, so lapiyat iyan, so lapiyat iyan na katharo o Rasulullah, so maana niyan na rk oto o Allahu Ta'ala. Katharo o Allah, so maana niyan, so lapiyat iyan na katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i pitharo na hadithul qudsi. Aya maana na giyangkaya hadith, na aya mitharo sii na so Allahu Ta'ala. Aya inisampay rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig o Allahu Ta'ala, "Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Sadn sa taw a tig o Allah a ridoon iyan a tig o Allah so aya maana niyan na tampil rakn. Faqad adhantuhu bil harb. Na tawagn ko skaniyan a tig o Allah a rido. "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alayh." Na go da a nganin san a di rakn di ppakarani o oripn akn a tig iyan a nganin san a lbi a pkhababayaan akn a ba niyan a tig o Allah kalawani, so aya maana niyan na di niyan kanggalbka ko inisogo akn on, inipaliyogat akn. "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Na di mapipinda, tig o Allah, so oripn akn a di niyan rakn di ppakarani a tig iyan so aya maana niyan na manga sunnah a manga galbk, taman a tig o Allah sa kababayaan ko skaniyan. "Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha." Aya maana niyan Na amay a tig o Allah ka kababayaan akn a tig iyan so oripn akn, na sakn a tig o Allah na khabaloy ako a tig iyan a palatiko o pangilaylaya niyan, palatiko o pamamakin'ga niyan, palatiko o lima niyan a di niyan ipamakabkay, palatiko o aya maana niyan na ski niyan, odi na ai niyan a iplalakaw niyan. Wa idha sa'alani la u'tiyannahu. Na amay a tig o Allah ka mamangni rakn, na mataan a tig o Allah a mbgan ko skaniyan dn. Wala in ista'adhani la u'idhannahu. Na opama a tig o Allah ka lomindong rakn, na plinding ko skaniyan dn a tig o Allah. Giyanan i aya maana niyan na katharo o Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na pkhababayaan o Allah. Da a lagid iyan, aya maana niyan na da a nganin san a amal o taw a lbi a pkhababayaan o Allah a ba niyan kalawani so kinggolalan o mu'min sii ko aya maana niyan na inipaliyogat on o Allah, na go giyangkoto a di niyan kinggolalan sii ko manga sunnah a ipkarani sii ko Allahu Ta'ala. Giyanan na pd anan ko aya maana niyan na manga amal. Pd anan ko galbk a kikawit ko aya maana niyan na antonaa ini ba na kakagdama tano sii sa giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allah. Pd pn i kalima a kikawit tano sii ko kamis o paratiyaya ko Allah, simba ko Allah, na magdam o oripn a mataan a giyangkaya manga simba la tudi'. Na aya maana niyan na di kailang, nago di karonot. Sa ba lagid o aya maana niyan na manga igagedong ko doniya a pkaronot, odi na manga tamok ko doniya a pkaronot, odi na pkailang. Anda di kagdama san o taw, aya maana niyan na magdam iyan a giyangkoto a simba niyan ko Allah, na aya maana niyan na da a kakailang iyan, da a kakaronot iyan, na aya maana niyan na miyagdam iyan a giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allah. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Dhaqa ta'mal imani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula." Khataman a tig iyan, o khatangan a tig iyan so taam o paratiyaya o taw a miyasoat skaniyan ko Allah a Kadnan, nago miyasoat skaniyan ko Islam a agama, nago miyasoat skaniyan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sogo. Anda i kasoat ka so Allah a skaniyan i Kadnan ka, odi na ikasoat ka so Islam a aya ngka agama, go ikasoat ka so aya maana niyan na Nabi sallallahu alaihi wasallam a aya sogo, na khataman ka giyangkoto a kamis o paratiyaya sii ko Allah. Giyanan i kailangan sii rktano a giyangkoto a panagontaman, giyangkanan a lima a miyangaaloy tano a kikawit tano sii ko kakagdama tano ko kamis o paratiyaya sii ko Allah, na kailangan a kapanagontamanan tano. Maadn anan sii ko manga ginawa tano ka an tano magdam a giyangkoto a katagompiya na katagodaya sii sa giyangkaya doniya, aya mala na giyangkoto a kapakapas sii sa alongan a maori. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.